Parmajung along KSA unit akimi kesengpon. Pini niphai 25 Bhomti arni Upper Marjung KSA branch ta sengpon tanglo. Labangso amei along nangchetongdun aluhi aman pen Balipathar KSA branch committee president Songjai Ingti pensi mei chariponlo. Lapen Sarkuru Tisso pensi mei kepha alamthe thanpon. Lapen atiripi KSA Bokajan District Committee President Raju Engleng, Secretary Desoi Teron, Finance Secretary Sonju Teron, Organizing Secretary Gobin Bey atum do-an ta nangchetongdun pen mei ardi pidunlo. Lapen Upper Marjung KSA unit along kejaponji aphan President lake akhai Indroni Ronghang lapen Secretary Thare Rohit Kro pensi dengponlo. Lapen latum banghini President Secretary aphan ning theklong pensi ingvaiponlo. Halabangso amei along bang 30 sose amuluk chetongdun pen mesen me-et pen mei abang chunponlo. Aphrangsi kadokave aphanta mane Karbi Anglong arat aphan tame kardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee team hoi pen lapen ladak Balipathar KSA Branch Committee chelangsi pini dak Upper Marjung LP School along KSA unit sengponlo. Lasi labangso KSA unit kesengpon along President lapen Secretary lapen ongdung atum aphan members pekponlo, pini bang 30 sose labangso committee along chetonglo. Si lahenlo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaike akemang abangke lahenlo je Karbi arat atum matangte Karbi atum lo kacharli abang paphrang nangji, education first. Labangsi nelitum akemang abangke lahenlo je nelitum labangso committee pen sitame non education matangte la awareness la school visit lahai sitame kedamji aphan tame pini labangso amei along tame nelitum chesikponlo. Lapen isi ako puthot kepachini abangke lahenlo nelitum kaike ta Karbi Lo Charli Asong pen akemathapon abangke lahenlo, drugs lapen la raki kecho ahormu, raki kecho atum aphan kosonsi alangtum aphan labangso raki kecho pen kepachereji ma, kepacheloji ma, lahai aphuthaksi nelitum cheroktok amei sitame nelitum non constituency tin pen tame nelitum labangso ajai mek abangke dengponsi nelitum la education lapen anti drugs labangso aputhak ke nelitum kaike tame nelitum ke lake otpon thippo lapen labangso nangchelarle tik angbong matangte labangso Karbi Anglong along lahai paphrangdunde tik nelitum ingtonte pusi nelitum labangso akemang abangke hangponlo. Lapen education tame lapuson nangthaklo, arong tin amonit tin sitame education abangke otthip nangji lapen anuttin sitame charjap thek nangji pu pensi nelitum akemang abangke lasi thanponlo.